Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík, 12 mac, 2019, añí Nur Hawalom. Onoráre Rohingya MCN ottú dui dhoilla point beci zoruri. Ekkán óilde Sindegor mazé bazar fara, tazar fara beggún oindóra diyére fura di féladde. Yián. Ekkán ICJ mazé Rohingyar ziba ehón damic asé, Aung San Suu Kyi, ibáye kissú hotá di accíl, hotá iín. Ar Mog koume ziba niki Mog bagi, hóraf Mog bagi ziba asé, ibáye dec agagurar mazé tax tulibo hoódde ibá. Tinuare kissú joining or mazé kissú hotá asé, ziyánor mazé behétor faida óibo buli ore buzir. Foila cúrut Arkanor mosola tuliyóre ICJ mazé Aung San Suu Kyi hotá di aiccé kissú. Akérir din íbaye hoiyé de Arkanor mazé ICJ r zos ókkol, ukil ókkol, onoráre beggúnor hañsé átot foót dóriyóre aññí maf sai, hone Aung San Suu Kyi. Añárar case án tuáñra remove goró, tuáñrar intú court ottú haçi di félo. Foila sual. Híbaye ziín Rohingyalla best best point ókkol accíl, híinor honó difa no goré, híinor honó ki no goré, híinor mukabalar mazé hotá no hoó. Híbaye hoiyé de ki, tuáñra añárar mamalagán ICJ ttú remove gorí do. Híbar zubanor hotá tuáñrar átot foót dóri. Aró ki hoódde, añárar deccán ehón giyar uzu zadde. Mani añárar deccán ehón dimokresir uzu zadde dec. Zadde. Zat mazé edún hádsa ódde. Rohingyare mariyóre, Aung San Suu Kyi hoódde, Rohingyare mari hoódde añár deccán dimokresir uzu zadde en hoó. Te dimokresir uzu zodi tor deccán zadde ói, hoódde añár deccán dimokresir uzu zadde eçe tuáñra mazottú góliyóre, gráwan gorí mazottú góli cánti gorí dibolla kucíc goríba de eçe ocánti aró bicí ói zaibou goi. Bálattú baró zala bicí ói zaibou goi, ziín Siraj Bodda hoiyé. Tuáñra ziyán bálailla buliyóre, mazottú góliyóre, iínoré somra goríba, mani iínoré tuáñra bisaroré age baráiba, ar decór cántire aníbolla kucíc goríba, tóile bálattú baró zala bicí ói zaibou goi, aró bicí zala ói zaibou goi. Mani ki, añár koume cánti faattú baró ocánti bicí ói zaibou goi. Decór mazé ocánti bicí ói zaibou goi. Hétolla tuáñra añár mamalagán, añár mamala ziyán añálla óiye, añár decólla óiye, e mamalagán court ottú remove gorí do en hoór. Bormar dóil UN Security Council or mazé yó asé de híinoré bolot gorí buli táijje Aung San Suu Kyi, ar ICJ t asé de híinoré yó bolot gorí buli táijje. Gai gorí yó asé de hoói no fare eçe. Tendin nemikká gai gorí yó asé de híbaye hoói no fare. Goiyaror bis ziín táke, híin tendin nemikká ene, mani fatti sára mikká gai gorí dóil mikká ói táke, bolot gorí óile yó, biris gorí óile yó. Tóile ibáye íin zettó hoói no fare, ibáye uán hoitó saádde. Tuáñra zodi intí saf do, aññí decór mazé asé de íinoré oindóra di fura di félaiyum en hoódde. ICJ r mazé dóñk dedde yá. Tuáñra zodi intú saf do, decót mazé aññí decót asé de híin, asé de híinoré fura di félaiyum. Ibáye yían eçe hoói aiccé. ICJ r mazé yían eçe hoói aiccé. Kiyólla, 2012 mazé, 10 or mazé ziín fura diíl, híinor mazé yó íba górot no aiccíl. Fura dedde híinolla. Híba uçe Singapuror boiçókor mazé mitinot aiccíl, eçe Bormar mazé agagura aikká fogaira Mondu Busidon Rasidon agagura fura di félaiyé de, híba Singapuror boiçókor mazé. Íbaye hoódde aññí hoói no fari. Raijjo niti bóle, íba rajniti no. Íba óilde raijjo niti. Raijjor niti héndilla de, duniyair niti héndilla de. Tóile íba hoódde aññí hoói no fari. Ebar mazé, boiçókor mazé íba hoçé, eçé agagura furat di féler, íba hoódde aññí hoói no fari. Kintu hoói diyé íbaye mustokil. Hoódde tuáñra ziyán niki ekkán bála, añár decót mazé ekkán bála goríbolla, Balai gorór, mumikká balai báfiyoré mumikká zoór, zoódde híyanot mazé tók de bála tuáñró zala bicí, óine? Asé de manúic cín táite mosibot óibo, hétolla bóliyoré tuáñra añár mamalagán kuúçottí rimúv goró. Lekin héçe bútore sóuwa háttán jenosaid óite, ethnic cleansing óite, ene, crime against humanity óite, zeto dóilla óiye, war crime hoódde, zeto dóilla crime asé, iín bekkún óiye dé, iínor honó difá nogoré, iínor honó bek node, iínor honó sualor juaf node, lekin híbaye hoódde kuúçottí añár mamalagán rijek gorí do, dilet gorí do. Híbaye hoódde. Tóile dilet nogoródde óile aijja ziín Sindi Farang, Sindongor mazé óiye, Sindong bazare bara fura diyé, endila fura dibo diya. Íbaye nize baze kuúçot mazé hoói aiccé. Tuáñra zudi gráuan goríyoré sounra goródde óile, rimúv nogoríyoré kuúçoré, tóile iín fura diyé óibo diya. Decót asé dé manúic iín bottor ói zaiboi dé hálot en hoiyé diya, bottor cúru óiye diya. Añár koume toó nobuzé. Subhánallahi wa bihamdi. Allahumma magfirli. Allaye rahámot gorouk beggúnoré. Allaye guná hátá maf gorí douk. Mor koume, mor koume toó nobuzé. Toó nobuzé dé, kende añáráttu duniyaiye be kafi bóliyoré, buzíyoré boi táke dé, yían óilde osol beci mosibot dé, dhoóñr mosibot óilde añáráttu yían. Duniyaiye kafi no, jonnote kafi. Duniya yián kafi no. Insánolla duniya yián 10% uddá no, 5% uddá no jonnotor waste. Jonnotolla bóliyoré, jonnotolla bóli yián ki ekkán duniya ekkán jahannam, jonnotolla bóliyoré. Duniya yián ekkán jahannam. Toi añára bana duniya olaye gorédde iínoré faida bóli buzí, iínoré cánti bóli buzí, iínoré hákikot bóli buzí. Lekin híbaye duniya olar muúnti, Aung San Suu Kyi ye duniya olar muúnti direction diyoré de asé ki nam hoó, speech diyoré duniya olar muúnti bácon diyoré oinderai dedde Arkanor mazé. Hone kiyé kessú gorí nofarór. Hone kiyé kessú gorí nofarór. Suge suge saáiyoré gorí de, dehó de añára aró kanuni mamala goríyum, aró uoror kuthot zaiyum, ar uoror kuth nái. Iyattú ar uoror kuth nái. ICJ olaye hoódde, ICC olaye, toi añára de asé mamala háttanottú tinnán dóijji, ehón ei tinnánoré agottú ham gorí zaiyum. Tinnánor mazé taráre de asé sual ókkol diyé, ítara ankorib ham goríbolla, taráre dóribolla warin bair goró, ICJ ttí, tarár bizines, ekonomik bon goró, aró héndilla tará hokkán, ekon tekon bon goró, torika torika iín eriya, éilla hokkán de asé, ham ICC ri de asé dahái diyé. Ebe bekkín gorouk. Añára zeéñtte 1988, 87 or mazé, zeéñtte Mok aiyér, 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 en hoó duniya agagurottí. Keén hoó de rait óile, raitor 3 bazile, aiccí 7or mazé, 8or mazé, añára gom gorí gura. Monot asé kintu. Hoó de Mok aiyér, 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 en hoilé, uggúa uggúa laçi loi loiyóre rasta hañsar mazé tíya garé dito añárar maa bafe. Rasta hañsat hoó de góror uore eriya góror hañsar mazé. Ó fútain Mok ailé maijjó. Ki goijjó? Kiyá Moge haçibolla aiyér dua wa ki ói? Wa ki ói? Bangladecótti hodún anoksa Mok logiyé, hóraf Mok. Híinoré zaáñs gaçar mazé zaga diyé. Tattirgillar zaáñs gaça hoódde híantu hokkán farar mazé híinoré zaga diyé. Zaáñs gaça hoódde yían musolmanor fara accíl de age. Sambadik ziyán asé zaáñs gaça yían age musolmanor fara accíl de. Musolmanor fara híin zettór mazé giya mikká 42or mazé aigiyói héçe Mogoré zaga diyé, Mog zaga boóigiyói, Mog boóigiyói, zaáñs gaçar mazé gom gom zagar mazé boiyé dua. Toi ere musolmane zat goré de yían mazé zaáñs gaça yían mazé boiyé goi diyé agottí ítara zaiyóre. Toi ere musolman Mog boóigiyói. Baade fijottí Mog boóiyore Mog ar kessú zaga accíl de no, eba Mogor zaga Bangladecótti Mog loi zaiyóre ere boa gera diyé goi. Taráre Mog híine zai zaiyóre raite dine doñk di doñk di táito. Fattirgilla, gúm zai no fari, aicá 7or mazé, 8or mazé, uza uzir bosór hoó de iínoré. Gúm zai no fari. Rastat manúic beggín. Uzo, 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 zeén hoibó. Eén hoilé mottor thíyoni nái. Toi ki gorá foitto? Aribolla uggúa gañt kuri era foitto, hoó de gañtot góli goi beggún. Gura gura goríyoré gañt goríto, góre góre. Héçe bútore góliyoré boói táibolla niyot deri. Toi yíaiyó kéyal goró, ehónor bokto yó honó endila soler ni. Gañt goríyoré, gañtor bútore góliyoré añára basi farim ná? Zu nái. Allar ma beggúnore rahámot gorouk. Toi baki behétor lamba goittó nosai. Te ICC ye kiccúye añáráre cánti di nofaribó, cántit loizaiyó nofaribó. Hítara gín hítara gorí faribó de, Bormáye agottú lota gañt gorí aijjé. ICC olar gín ICC ola kuribó de, goríbo de, yar agottú, Mogé haitto aibar agottú, añára zen uggúa gañt gorí aijjílam. ICC olaye hín goríbo de hín hoói fari, Bormár sorkare, pablike, World Bank ot mazé World Bank fázi gorí raikké, hozzo gorí raikké aró hodún. Eçe honó ki nái? Kessú nái. Aró hodún especial hozzo gorí raikké. Ene sada. Toi etolla business nogoríbo, international business nogoríbo, bútore bútore gorí zaá soli fare. Kiyá íbaye ICJ zadde alota hoóide añárar uore endila endila sanction ókkol jari óibo, íinore añárattú bafi za foribó, decór mazé business ókkol decór bútore cúru goró. En hoór. Te yíaiyó duniyala zedún ham goríbo gorók goi, Bormáre kontrol goittó sailé Bormáye decór bútore goríbo. Ata hañsé, ata hañsé, bútore bútore goríbo de. Baáre nogoríbo de international business. World Bank or thiañ nogoríbo de. Lekin añárar sombot de furi zargói. Añárar sombot íin ósibolla añáttu táka foribó hámaka. Aññí no táki de óile añárar sombot íin ósibolla honó manúic ibá diya foribó. Hámaka ibá diya foribó. Roóit taré dhála foribó óre. Lallún dhála foribó zaga yíanor mazé. Lallín táile bekkíne dóra. Allahu Akbar hoilé mottor bekkíne dóra. Híbare no dóra de honó prani kúlor bútore nái. Honó foranola kúlor duniya yíanor bútore nái. Allahu Akbar hoilé honókiye no faribó íbare sómoliyóre. Íba hámaka laibó. Añára banai mikká bafiyóre boi táile ar mikkátti gór beggín fura di féler. Rohingya báiyain, kéyal goró, yían bicí zoruri point. Assalamu alaikum wa rahmatullah.